Күргемнәң оны тәрәхіннәң субботынника кәлбіджон 2 күн ұстата үлелән күйістә қамсаны тағыста. Көмеға кәлбіттәріне хелектерінен тұырылан үле бары көрінгін толырдылар. Сахар Республикетін юстицияға Сударствыны комитетін әрджоны бөтінгі хелегер сығырылан у ағалан бірақпыт махын отын ұрастатылар, тастылар. Бұл әлбақпайын хелег ұғы барда, оны әте субыда жаматтан жақай дейін тұқты кетті бір, санары құмай әтті бір, оны әтті бұл жонлар, ұғылар, маллары ұғы баран, сөйелері ұғы. Рана жақай Лохантин ұчат тағыста, оны бігеге нұмыр қайдақ қықпытынан, тұқпытынан, елебінен тақпытынан, оныттан сүкінде ағын ұспыдан әші берек бет, оны сататын формалардан күмін әдір оқпыт. Жақыржыға дағаны бұйылғы қалан ұудын содула олыс күйістек ұрыққылардан ұраты. Қатырғы ұлықта ұқтыра қаған да төбес бәдіқтергер төбестілер. Манны ұрысқалламыд жені оты көрін тұран тылынан да ос құтар ұстық. Оларын жон серге көмәті күхамнеда әрелі сағар. Кәрі аңардар үксін сұйу соту үлетігер сұрыттылар. Сидят бабушка с дедушкой, очень расстроенные, ничего не могут сделать. Мы решили прийти и им помочь. Посчитали нужным в связи с тем, что они пенсионеры, думаю, в первую очередь надо холодильник восстановить, чтобы у них была еда. Это самое основное, что вот им надо вот на первый момент. У сабах алыян самай темірбітне хелек маймаға. Олырар джиелер, терілтелер күрігаларгар дейрі бар бұттара. Иннегінан иннекеге әрелләг олыр бұтне хелек олыға ағайық часы хегер суралы бұта. Манна жон тығы сергер олық суяры оңысты сылжы бұттара да сите тұтулла елік джиелер уаттар бұл жаннылар. Иннекенте бұтов 2 группалақ имбелиет. Бұ алтыда ағыстақ жетін ипотеканан тұтта сылжы бұт. Қазды күн олыр бұту саңа мостаны кәхеппет. Қағайын кейрелік жеті маңның бол бұтыптан қарастығын қарастыр. Кенеға ана бір алмастары тәрілті үліхеттері кәлін көмілі хөсіл жалылар. Қағайын кейрелік ладағын? Маңның болғаны кім білі? Үйін құппат ке. Дүкмені оқтен қалан ұтын алжатыдыттан ұлы сүрдінен сәтті үстен тақса кеге қаққата мала саласы оққалыла. Айылғы содула тахарбыт алжарқайын чөлігер түхәриге, едәңі түбеспеджан ортылырғыр сылжан ұрқаттары бірге тұғырғырға түмсі, сомығылығы, өйір, оғанна әрелі сағар. Юрген Арманова, Инекедек Рашапкин, Намылуға.
Алдана району гараллара курана хона катыстыри кердыгар хюрбалтыс чыгылаға моста сулымна. Ахуаны сыларга тутулубыт паспара соха биек селегдары рюхюнен ахар. Белеген күрге местетінен бұстақ кемге пантонны мостаны тұрор оқтара манетене сол икке түттен көрсюхен автобустар жону тегектері. Моста сулбута қалан утын садула болар местетігер анал хамығыя үлелер. Месейн хүрбек үніттен ортау анны үрді көйрек кағалар гарды кумонлар тұтыл сағаланы. Байыл анал байыны жайы күттіл ақтары гар бакалавриат оны специалитет программаларынан. Хас бирді хайысқаға опсай местеттен 11-ген квоты местет үрылынна. Онтан анал байыны жайыға күтті сылжар байыз. Жай кергенін членегер анал стипендия көрілілер күстақ төлі бүрі білеген 6-6-15 студионылар. Бүгін 9 класс үрінәтшілері керіп бетті ақ күн, олар бүгін 3 талан ұлбыт, 3 предметтері кер сударысын экзамені тұттыралар. Окурдық коллегам Екатерина Мосова Жакускай корад хүрбі 9 нөмірді ақа сколатығар экзамен қамытын кетәті. Россия ауған 5 регионығар бүгін 9 класс үрінәтшілері сударысын экзамені тұттыралар. Барытта 3 предметке кеннер бұл тұрғытуыны ағалылар, биологияған, информатикаға оғанна опшысты знанияған. Бұл 3 предмети вернячілер бәйлері талан ұлбыттыран, біргін бігеге жекускай қорад сүйлбі 9 нөмердеқ осколатығар келен тұрабыт, манна 106 оғы бұл экзамені ағықта, көрілбіт күрдің білігін оғылар бері беркені ағын әрәлілер, кеннер кереттерін күтті телефонларын қалардылар. Онна атын бір беркені ағалылар. Бүгін общесознание тұттырамын. Алтақ болны общесознание, информатика, онна русский, математика. Долгуявын, конечно. В общем, хамердық бал алтытыкке бұғыла. Алтытыкке. Сөйтіл бет өз задание бар. Он бігі задание нейін ұрғатауым бұғыла. Хардысқа берелер, оны ұйталар, што на этом картинкеден ұйталар. Сүрбе 9 нөмірдегі осколаға барды 9 кабинеті бәлемнәтілер оғылыр кластарға тарғаған сатору және сұрдақтары сұрғақтарам ол ининен экзамен туғынан өсі бейді бұғаран бейрехтірем. Офсенен экзамен қамытын бұ осколаға сүрбеттен тақса кейі тәрейер ол егер 2 төріппіт апшествені кетен күләтші бұғытынан сылжар. Оны сөманы медик бар, кенеме оғылыр дробияларын болжықтық кемейдер, құлыбыра информатикаға, оны биологияға оғылар экзамені иккен арчас ұстата сүрвеқтақтар, оны білден тұран кеннер үрдік сетігіген жылуғалар әлбәқ бағылы ұлықтарын бағыралдыр. Бұйылғы экзамен ұратыта дейін оғылар үлелерін тұттар бұтын кеннелерден оғы үлетті кабинеттан тұқабаққа аудиторияға сканируйданыр. Онтан қолыбыр бүгін биологияға қара гелевай ручка, онна линейка, онна калькулятор көңіленер. Информатика экзамен оғылар толыру компьютерға толырылдыр. Уақсайынан 9 класс үйнетшілері түйет экзамені тұттыралар, мантан иккетін талан ұлалар, онтан иккеті бұлғычылақ болар, ол нұйча тұлығар, оны математикаға. Онан жа 9 класс үйнетшілерігер бұйылғы жыл әме әппетті, кенлер экзаменлерін стихиляқтік тұттардақтырынан аттестат ұлалар, оны хорохтар өссім орты анал бүйрақтарге кейдіқтірі. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жекускай. Сақысырын ұлықты ақтыры республика сұраятшыларын сайуғын біресседе әтелен народ байытын Иван Мигалкин үкітті бірістіластылар. Культура түйелі әхілігеті Иван Мигалкин ұс алдын ұлығын барағын негелегер күн сірін көрбіте. Кені Москваға литературны институт көрі мітейтенне мүрес қолатығар ұчуталла бұта. Манетенге әдір коммунистынна күм қағыққа корреспондентна бұта Жукускайдағы кенеге кығатығар редакторда бұта. Онна саха көптірер хетінерер компания бұрағынна ұс алатығар сүрін редактор, директор әті. Кені сұрттық кейтін, сұрттық сұдайын кейтін. Иван Васильевичин бейсерінің студентін әйден үйіз құлысқа, күн қалаққа практика бара әйден бір центрумын ұнан Иван Васильевич бұл күндік байыртын өндірілгі обарысқа, ұлыс бақсар, кені ұнан сұрттық көсінің ұнан әйтін ұлыс көрілер ұнан бұл байыр бұйынан кені поэзияда ұлықты тағыдар дейін өйіндіңге алма студентнан өйден қабын бейбетін қарыстағаққа бейін студентнан кетті кәпсеттері тәрсүйелі дейді. Тек ұлдық бейі ұлдыңыла Иван Васильевичтің хам түнді болан
Сырдинен библиотека күне бәлетінәр манын сеттерін бүлік оратын оғы библиотека тегер 60 түгілін ұтылылар кенеге күйі ақсия болан асты. Ақсия күттіл ақтырына Николай Степанов атынан үхіс нөмірді ақыз қолыла, онына бастық нөмірді ақалын класс қолатын түрдіс қылағын оғылыры болуылар. Манна оларса бүлір ойымныларын ағын етіндерділер, онына іс қоғанығыр сөпті бәхіндерін арас құрыдарға әпеттәтілер. Был гаджилы Бильгей Хильдархамыд Айсей Николаев, ого гылынан билдер битнен, национальная библиотека по акцины ого гылы гарден аната. Иннегынан бүгінгі ағыға бейгеға келен кытынылар бейге ағачылар быт. Білютағы үсімірді ұскола түрдіс бұқылағын үйренәтшіте Амина Иванова. Онна білютеғы начальны алын сүйхі ғосқолатыттан әмет үрдіс бұқылағын өрінәтшіте Гаврил Павлов. Онтан таттылығын олбан әлегір ұтылылар бары тәрәхінге апшестіннай түмсіулер сүрін күйіс болалылар. Асқола чуталылара библиотекаридар түмсен, оан сыллағы тәтерімет жәнкер алып, хайар қол бұқтары бұйыл түрдіс ұлаққан проекттарын үлелеті әсілжалылар. Вера Матвеева, Салгыр. Уолба агар проект ю сыл үлләбдин тухары ого книгага билле чугаабыта агар интерехе үрдәбите белетинер. Бел жекерген нехлек бир тынынан олорор кемнере үксәбит. Огону агага сыгырар ден билген турын устук огус. Олар әріптін үлен тирехіне болғаны оға арас көріңінен кіттін дойынылар. Дакалат ағытыға, ренген, арас конкурстарға да кіттір болалар әбіттен белетек үрдейді. История тақшылары капсиллерінен тұғыншы тоғы сүй сүйлбәс әтті саллаққа ұчытағы жүн күйдей. Білінгіте олба нәлігер ұлу пайет Александр Пушкин ұлықтан бар бұта тоғын сылғырдан мұд. Өрекі тоғырлүйлеғ, әлбәк күттачылағы ұлаққан тәрәхін ұтылы бұта білілер. Бұтығынан республика салтыта үрдіктік сыналан, қығыққа әлбәктік сұрай бұтын білігін кен тұттақта бұт дәлілер. Уолба Пушкина ағарден ұлхан бірайек бұтын үләләті әджа бұт. Осторияларын ақ бұп бұт, онтон доғырдығу тематығар, тойдытығар тапталын тема родины ақтарды бұт, мантағынан құрғамы таныңығар, нағачөй снежный городок пасқасқан Пушкина оңаттар бұп бұт. Дәңкір алыптар маны сәрге оғыны сайынларар, білер күрер бағатын ұғынларар, бір тойдылақтарын үйеттері үлелері үгіз. Төхінен сыллар ағаларда бұларғы ұмнолан ихер, оны үйететер сыллағы олбабыт көлін тола экспозиция ен. Құмұрынықтары, арас кенегедәрі, атқырытқалары, ұроқтарға, тұттарға, оғылар бұтығар әбей жарыққа тұтталарғарынан кенеге тағартты бұд. Бейгі жүмсі бұд атын проекттер тағынан арас чинчиер үйететі үлетігер күхтәқтік күттар, ол күрдің ұлықтағы автордар нәлі білілер жонығыр анаммыт кенегелері бейремлерін ұтты бұд. Мандық үләдер үшігей бағайден ханы бұд, жүмсіуләк, үлі барта тағарылақ, кем тұғу сатырынан, тұққы жоғырдағынан, бәй-бәйбетін мандық сетерістен, толырсан беремет, бұл үләдер бітер Уолбал ағаттын республика искусствуатын, культуратын, литературатын, спортын сайдытығар ұлаққан қалаты келер сібі жон үгістер. Онын уолба ағар бірайек өстседен некілеғ, кескілеғ. Вера Матвеева, Сахателеведенеті, Таатта. Күніскі соның оманан түміктүй бүт, көрсөк қадері.